رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البسطامي، إلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البمري، سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن ناجي إسماعيل، خصوصا إلى روح سيد الإمام الشيخ أحمد بن حسين المعروف بأبي سجى، والشيخ إبراهيم الباجوري، سيد الشيخ الحبيب عبد الله بن علي الحداد، سيد الإمام الشيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيوطي، الشيخ محمد نووي بن عمر البنزاني، وبأهل سندنا المتصل إليهم، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعلي درجاتهم بالجنة، يعود علينا وعلى أهل بيتنا، أولادنا، ذرياتنا من بركاتهم ومن بركات علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكرامتهم، واجعلنا من حزبهم وأمتنا على ملتهم واحشرنا بزمرتهم، أدخلنا الجنة معهم ومع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، بسر النبي وآل النبي. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا هب لنا علما وحكمة، توفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Fikih Fathul Qarib. Mana semuanya? Hari. وقليل الذهاب وكثيره أي استعمالهما في التحريم سواء. وقليل الذهاب, dan sedikitnya emas, وكثيره, dan banyaknya emas, استعمالهما, memakai keduanya, في التحريم, dalam haramnya, سواء, yaitu sama. Maksudnya, yang lewat dijelaskan bahwa bagi laki-laki haram memakai emas. Lah, haram bagi laki-laki memakai emas. Utas emas kah? Ya kalo lah. Nah, lalu timbul pertanyaan, bahkan ada orang yang mengatakan kalau emasnya itu hanya sedikit, kada apa-apa. Ujarnya, munnya inggat segram ja, utasnya segram atau apa, kada haram jar, ujar urang itu. Bujurlah. Nih keterangannya. Wa qalilu zahabi wa kasiruha, wa kasiruhu, sedikitnya emas, wa kasiruhu, dan banyaknya emas, isti'maluhuma, memakai keduanya. Nang banyakkah, sedikitkah emasnya? Fit tahrimi, dalam keharamannya, sawaun, yaitu sama. Ni utas nah, besapuh kah? Sapuh emas haram bila inya dilebur, ada emasnya sedikit, haram. Apabila dilebur tidak ada hasil emasnya, kada haram memakai karena tidak ada unsur emasnya. Nah, itu nang besapuh tu lah. Apalagi emas. Ni utas balapis amas. Utas dilapisi amas. Amasnya segram. Hasil tu ada kada? Sedikit pang, tetap haram. Tetap haram. Utas halus ja, setengah gram majijar utasnya, tatap haram. Mun kaya itu jar magun-magun haram jua, baik maulah nang ganal jar, Ri ai, bah itu bangat ngarannya. Bangat napa? Bangat handak sengaja melanggar larangan Allah. Itu bahaya tuh. Bahaya. Kenapa yu? Karena kaya ini. Tuhan maulahakan kita nih aturan, ada halal, ada haram, dan seterusnya. Itu untuk siapa? Untuk kita. Maslahat dan mudaratnya tu untuk kita, bukan untuk Allah. Allah Ta'ala, Ri ai, jangankan sejuta, saalamanan atau seluruh manusia berbuat maksiat kepada Allah, tidak sedikit pun mengurangi kemuliaan Allah. Seluruh makhluk maksiat lawan Allah tidak akan sedikit pun mengurangi kekuasaan Allah. Dada mengurangi apa-apa bagi Allah Ta'ala. Habis Allah maulah aturan itu, sabarataan maslahat dan mudaratnya itu untuk hamba. Bila maslahat baik, kebaikannya ya untuk hamba. Bila inya kada baik, buruk, dilarang Allah karena mudarat bagi hamba. Itu seberataan tuh. Jadi kadada Allah maulah aturan itu kepentingan bagi Allah tuh kadada. Kadada sama sekali. Nah, sama. Ketika kita melanggar larangan Allah, rugi ke Allah Ta'ala. Jangankan kita saurangan tadi, saalam, seduniaan melanggar larangan Allah, kada sedikit pun mengurangi kemuliaan Allah. Tapi justru mudaratnya itu kepada hamba itu sendiri. Napa garang jar Allah Ta'ala melarang laki-laki makai emas? Ya kada. Pastilah ada hikmahnya di balik larangan itu. Apa hikmahnya? Itu bukan dalam dunia fikih. Fikih hanya berbicara masalah hukum, bukan berbicara masalah hikmah. Yang berbicara masalah hikmah itu adalah orang-orang ahlul hikmah atau orang-orang sufi, para aulia Allah Ta'ala. Mereka akan tahu hikmatut tasyri' ngarannya. Hikmah syariat. Hikmah di balik perintah Allah, di balik larangan Allah. Mungkin karena kita kada ahli hikmah, ya, mungkin nang lewat sudah dijelasakan. Emas ini logam mulia. Kada cocok lawan kulit laki-laki. Emas ini pakaian surga. Karena sehingga kalau laki-laki memakai emas, berarti inya sudah berpakaian pakaian ahli surga di dunia. Sebagaimana khamar, minuman di surga, kada boleh di dunia, di samping memudaratakan. Lah, nih, artinya bisa aja orang nang memakai emas di dunia ini dilarang Allah karena dia tidak akan memakai emas di dalam surga. Bisa aja hikmahnya, orang nang memakai emas di, laki-laki yang memakai emas di dunia ini akan membawa mudarat lawan dirinya. Ada apa? Ya mungkin secara kulit, secara apa, kita kada cocok memakai emas. Sekali lagi, itu bagian daripada hikmatu tasyri', hikmah syariat. Kita kada ahlinya, fikih bukan membicarakan itu. Fikih hanya membicarakan hukum, laki-laki kada boleh bautas amas. Mau amasnya sedikit ataupun amasnya banyak. Wa idza kana ba'du saubi ibrisaman au hariran, wa ba'duhu al-akhari qitnan au kattanan masalan, jaza lirrajuli lubsuhu ma lam yakunil ibrisimu ghaliban ala ghairihi. Wa iza kana ba'du saubi ibrisiman ay hariran, apabila adalah sebagian pakaian itu sutra, benang sutra, wa ba'duhu ayil akhari, dan sebagian yang lainnya qitnan, kapas, au katanan, atau kain katun, masalan, umpama, jaza, maka boleh, lirrajuli, bagi laki-laki, lubsuhu, memakainya. Ma lam yakunil ibrisimu, selama tidak adalah sutranya itu ghaliban, lebih banyak, ala ghairi, atas yang lainnya. Nah, jika idza kana ba'du saubi ibrisiman ay hariran, jika sebagian pakaian itu bahannya benang sutra, kita ambil yang bahan benang sutra itu umpama tapih, tapih biais. Sebagian benang sutra. Wa ba'duhul akhari, dan sebagian yang lain, qatnan, kapas biasa, becampur kapas. Au katanan, atau becampur kain katun. Nih, benang sutra becampur lawan benang biasa ya. Lalu betulisan. Nih, di bungkusan tapih tu betulisan kandungannya sutra 40% asli. Ya. Bolehlah makai itu. Jaza lirrajuli, boleh bagi laki-laki, lubsuhu, memakainya, ma lam yakunil ibrisimu ghaliban ala ghairihi, selama sutranya itu tidak lebih banyak, kada lebih banyak atas yang lainnya. Selama masih kada lebih 50%, kada lebih 50%, boleh memakai. Lah, tapi kalau tapih itu tulisannya 55%, apalagi 60, 70, apalagi 100%, jelaslah haram. 60% benang sutra asli, berarti 40% benang kapas. Bolehlah memakai, haram. Haram. 40% benang sutra asli, 60% benang kapas. Boleh. Paham? Lah, persentasenya. Selama benang sutranya tidak lebih dari benang yang lainnya, kada lebih separuh, maka boleh memakai bagi laki-laki. Fa in kana ghairul ibrisimi ghaliban, jika adalah yang bukan sutra itu ghaliban lebih banyak, halla, maka halal memakainya. Bila inya tabanyak sutra pada banang lainnya, 60% sutra, 40% benang biasa, haram. Bila banyak banang kapas, 60% benang kapas, 40% sutra, halal. Halal. 50-50. Kaya apa nih? 50-50. 50% sutra, 50% benang biasa. Kaya apa nih? Kita baca. Wa kadza in istawaya fil asahhi fayahillu 'alal asahhi. Wa kadza, dan demikian juga halal memakainya, in istawaya, jikalau sama kandungannya. Fil asahhi, dalam kaul yang paling sahih. Menurut pendapat kaul atau pendapat yang paling sahih, kalau kandungannya 50% sutra, 50% benang kapas, halal, halal memakainya. Nah, maka ketika kita melihat di toko apa, bagus jua untuk mengetahui, menyurvei, atau setidaknya meneliti jua. Ketika orang memakai tapih nang larang, harga sekian juta, mau apapun mereknya, coba pang ditanyaakan atau dibaca di kotaknya itu, kandungannya apa garang. Lah, bahannya apa garang. Bila kada betakun, ini tapih larangnya harganya 5 juta. Perlu dicurigai deh. Ini bahannya apa nih? Takuni, malarangnya tapih pian ni 5 juta, napa bahannya? Tuh, jar sidin, ada tulisannya 70% sutra asli. Boleh deh makai. Haram. Tagur ya. Pak Haji, mohon maaf Pak Haji lah, tapih pian ni larang pian bawa baibadah. Mun inya tapih dibawa baibadah tu baik, alhamdulillah. Tapi ulun minta maaf, nang satahu ulun, lain nang ulun kada tahu. Nang setahu ulun aja nah, memakai sutra ini walaupun kada 100 persen sutra, tapi lebih daripada 50 persen sutra dari tapih ini, maka hukumnya haram. Ulun memadahakan aja. Mun ini bujur-bujur 70 persen sutra asli, pian hukumnya haram menurut ulun nang tahu. Ulun sekedar memadahakan aja, terserah pian, ulun minta maaf. Gitu deh. Iyakah isin inggih? Di mana nang jar kitabnya? Kitabnya ulun kada banyak pang, tapi itu pang nang ulun pegangi dahulu, makanya nang ulun tahu. Di mana kitabnya nang? Di dalam kitab Fathul Qorib. Karangan siapa nang? Kada ingat jua pang ulun lah. Nang nyata Fathul Qorib dulu ngaran kitabnya. Bacaannya napa nang? Kada ingat jua. Cuma handak jelasnya, ayo kita buka. Aku ada nang ai kitabnya. Nah, dibukakan sidin. Nah, mananya nang? Ulun buka dulu lah. Buka. Nah, ada bacaannya. Nah, lo tadi nah, wa iza kana ba'du saubi ila akhir, ilih jar sidin. Berarti aku jar sidin dulu belajar taliung. Ah, nini ai nasib. Nasib. Mangaji ngalang-ngalang, manuntut alang-alang, belum tamat Fathul Qorib, ampih umpat ai ke pengajian, tapi pengajiannya hanya bicaranya umum, kada pernah membahas masalah sutra. Kada pernah membahas sutra jar. Padahal aku jar sidin tamat nih belajar Fathul Qorib. Ada ngilah jar sidin aku. Oh, cucuk ai aku sin. Rancak kada turun. Nah iya. Pas kada turun itu tuh. Pas taliung tuh. Nah, itu nang orang mengaji itu artinya kembang. Bila kita belajar taliung, lakasi datangi kawan, bacaakan, minta bacaakan kawan muzakarah, minta bacaakan, kena ngalih. Dia, iya, itu risikonya. Belajar aja kitabnya, tapi kada tahu. Kada ada jar dalam kitab itu, tamat aku sudah belajar ya. Kada ada batamuan, nyata aja kada batamuan, seorang kada umpat belajar. Nah, habis. Kemudian faslun fima yata'allaqu bil mayyiti min ghuslihi wa takfinihi wa sholati alaihi wa dafnihi, pasal yang berkaitan orang mati, baik memandii orang mati, mengkapani orang mati, menyembahyangkan orang mati, dan menguburkan orang mati. Ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bishawab. Al-Fatihah.